Okay, it's going to turn this on. Here at the bottom, we'll start. Empujo. 1, 2, 3, 14, 15. ¿Vas a celebrar Día de Paco con sus amigos? Sí. ¿Sí? Ajá, ¿O su restaurante está abierto hoy, mañana? sí, hoy sí, mañana solo un poquito 2 horas. Ok. Como 5 horas. Pero no voy a ir yo. ¿Es su día libre mañana? Pues sí, porque en la tarde no hay gente. Ok. Vamos a hacer truena. Inspira. Y expira. Trono. Inspira. Y expira. Trono. Inspira otra vez. Y expira. Ok. Relaja las manos aquí. Vamos a hacer truena más. Trono. Y también aquí. Ay, qué bueno. Acuéstese sobre el lado izquierdo, por favor. Eso se acaba. Sí. ¿No? Ok, vamos a hacer el mismo lugar. Otra vez. Ok, un poco arriba. Vamos las manos. Vamos a hacer más truena aquí. Inspira. Expira. Expira otra vez. Expira. Ok. Vamos a usar la cabeza. Relaja. Relaja, por favor. ¿Sentiste truena? Qué bueno. Otro lado. Mis lágrimas. ¿Sí? ¿No te lastimé? No, tal vez es crema. Es que un poco Okay. crema. Pensé lágrimas. Ajá. Es que uso como una crema de Shane, no something like that, que es Japanese, for my eye bags, es que por mi sinusitis. Ok. Como que se me inflaman mis ojeras, como cuando es época de invierno, mi sinusitis de este lado no puedo respirar allá. Ok. Volteese y voy a checar sus manitas. ¿Tienes problemas con sus manitas o sus muñecas? No, solo lo que me duele a veces son como mis rodillas y mis codos, pero no. Ok, voy a checar los rodillas también. So, vamos a hacer un ajuste quiropráctico para los hombros. Esto es para el hombro de la izquierda. Se siente mal en las rodillas porque estás parado todo el día. ¿Sí? Sí. Sí, dice ahí que sí, nunca me puedo eso, pero verdad que sí es bueno. Sí. Ok, otro lado.
Sí, ¿verdad? Cómo se desgasta uno a través del tiempo con las actividades. Trabaste bien, qué bueno. Qué bueno. Ok, boca arriba, señorita. Sí. Vamos a checar las rodillas. Siempre como que tengo problema más como siento el lado izquierdo cuando los pies van al izquierdo siempre. A ver, so, con sus manos agarra las... ¿Esto? ¿Así? Actually, aquí. Oh, Aquí. sorry. No, aquí. There we go. Oh, aquí. Voy a tomar prestado su codo, su tobillo, para hacer trueno aquí y también aquí. La rodilla. La derecha. Todo. Oh, sí, y mucho. La rodilla. Ok, señorita. Levántese, camine y cómo se siente. Ay, no, súper bien. Me encanta venir aquí. Ok. ¿Puedes decir a nuestra audiencia cómo se siente? No, muy bien. ¿Y cuántas semanas estabas aquí con nosotros? Como 5 o 6 semanas. Y después del tratamiento con nosotros, ¿te sientes mejor con su espina? Ajá. Te ayuda mucho tu espalda, tu cuerpo. Es muy, muy buen doctor. Lo recomiendo. Gracias. Y quiero ¿qué vas a decir a todos sus amigos de nuestros servicios? Son muy buenos, realmente sí sirven para poder sentirte mejor tu espalda y tu cuerpo. Y sí, de verdad recomiendo al doctor Mark. All right, gracias. De nada.